Tib neeg muaj ob yam, yam thib ib yog tus neeg zoo nkauj, yam thib ob yog tus neeg ntxim hlub. Yog li ntawd tus neeg zoo nkauj thiab tus neeg ntxim hlub zoo li cas? Tus neeg zoo nkauj, thaum koj pom dheev nws, nws zoo nkauj cuag nchuav, saib npaum cas los saib tsis txaus, ntsia npaum twg los ntsia tsis dhuav. Koj xav muab nws raws ntsia, xav muab nws txhom coj los ua koj tug, xav muab nws txhom yuav. Tab sis txoj kev zoo nkauj, nws ib hnub yuav txawv zuj zus, sij hawm dhau nws yuav txawv zuj zus. Muaj ib hnub koj yuav txawj dhuav. Txawm zoo nkauj npaum li cas los zoo li yam khoom koj yuav los ntev tuaj ntev mus ces nws yuav txawj dhuav. Ho hais txog tus neeg ntxim hlub, thaum koj nyuam qhuav pom dheev tus neeg ntxim hlub, koj yeej ntsia tsis pom tsis paub tus neeg ntxim hlub li. Koj yeej xav tias tus neeg no nws yog ib tug neeg zoo li koj xwb, nws tsis muaj dab tsi txawv txav. Tab sis koj nrog nws ua phooj ywg ib ntus, koj mam li pom nws txoj kev ua zoo, koj mam li pom nws lub siab uas ua zoo rau koj, hlub koj, pom nws txoj kev zoo, pom nws ua siab loj siab ntev, hais lus zoo, ua txhua yam zoo. Thaum ntawd nws txoj kev ntxim hlub mam li tawm zuj zus tuaj, ib hnub tawm zuj zus tuaj. Cov no ces yog cov uas ntxim hlub los yog cov uas lawv hais tias zoo nkauj tob tob. Yog li ntawd, ib tsoom me phooj ywg, yog hais tias koj xav xaiv tus neeg zoo nkauj xwb ces thaum koj pom dheev xwb koj cia li saib kiag nws zoo nkauj xwb ces xaiv tau lawm. Tab sis yog koj yuav xaiv tus neeg uas ntxim hlub ces koj yuav siv lub sij hawm ntev thiaj li yuav ntsib, thiaj li yuav nrhiav tau. Yog li ntawd, thaum koj nyuam qhuav pom dheev ib tug neeg, lo lus tias cas koj zoo nkauj ua luaj koj hais tau, tab sis yog lo lus cas koj ntxim hlub ua luaj txhob rawm hais, vim hais tias nws txoj kev ntxim hlub peb tsis tau pom, nws txoj kev zoo nkauj peb thiaj li pom xwb. Yog li ntawd, nco ntsoov ib tsoom phooj ywg, yog koj xav xaiv tus neeg uas ntxim hlub ces yuav tau siv koj lub sij hawm mus nrog nws nyob, mus nrog nws tham, mus nrog nws ua phooj ua ywg. Ntev mus ntev tuaj koj mam li pom nws txoj kev ntxim hlub. Yog li ntawd, nco ntsoov kuv cov lus no, koj thiaj li yuav mus xaiv thiab yuav mus nrhiav pom tus neeg ntxim hlub os ib tsoom me phooj ywg, thiab tsis txhob hnov qab. Ntxim hlub thiaj li yuav nrog koj nyob mus ib sim neej, thiab ntxim hlub ces nws yuav tsis txawj tag, ib hnub nws ntxim hlub zuj zus, ntxim hlub zuj zus. Ho txoj kev zoo nkauj ces nws tsuas zoo li thaum koj pom ko lawm xwb, nws tsis tsav ntxiv li lawm. Nws zoo npaum li qhov koj pom ko rov qab lawm xwb, nws tsis muaj qhov zoo tshaj lawm. Tab sis txoj kev ntxim hlub mas nws suav tsis txheeb suav tsis tag. Yog li ntawd, txoj kev ntxim hlub, yog koj xav paub xav pom koj yuav siv lub sij hawm kom muaj nuj nqis, kom zoo, koj thiaj yuav pom tus neeg uas ntxim hlub nawb ib tsoom me phooj ywg. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Tsis Nuj Hnub Cim. Zoo siab ib tsoom me phooj ywg tau los koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus. Vam thiab cia siab tias ib tsoom me phooj ywg yuav tau txais kev noj qab nyob zoo. Peb mam li sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm.